Сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. 11 ҫурт ҫутӑсӑр юлнӑ, шкулпа сыватмӑш тӑррисене илсе кайнӑ. Ҫут ҫанталӑк кӳрекен инкексене кӗске хушӑра пӗтермелли майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ачасен пултарулӑхне аталантарма ҫулталӑк вӗҫӗнче Эткер вӗрентӳ учрежденийӗ ӗҫлесе каймалла. Чӑваш сцени ҫинче Олег Лунстрем ячӗллӗ оркестр концерчӗ. Культурӑпа ӳнер институтӗнче виртуаллӑ концерт залӗ уҫӑлчӗ. Ӗнерхи ҫил-тӑвӑла пула 98 ялта ҫутӑ пӗтнӗ. Ҫакӑ 24 000 ҫынна чӑрмав кӳнӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе яваплисем мӗнле ӗҫленине терроризмпа кӗрешекен республикӑри комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӑйлӑ ҫил вырӑн-вырӑнпа ҫеккунтра 23 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ҫакӑ 12 районпа 2 хулана пырса тивнӗ. Республикӑра 11 000 ҫурт ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Электричество пӗтнисӗр пуҫне авӑк ҫиле пула йывӑҫсем те ӳкнӗ. Шупашкарти 3-мӗш коррекциллӗ шкулпа Тӑвай районӗнчи тӗп сыватмӑш ҫивиттийӗсем юрӑхсӑра тухнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсене эрне вӗҫӗччен вӗҫлемеллине, территорисене ӳкнӗ туратсенчен тасатмаллине палӑртрӗ. Ҫутӑ линийӗ ҫумӗнче хӑрма пуҫланӑ йывӑҫсем пулмалла маррине, вӗсене вӑхӑтлӑ касмаллине каларӗ вӑл. Ҫут ҫанталӑк темле кӗтменлӗх те кӑтартма пултарать. Апла пулсан яваплисен яланах хатӗр пулмалла. Пӗтӗмӗшле аварипе ҫӑлав ушкӑнӗсем хальхинче ҫийӗнчех ӗҫе кӳлӗннине палӑртрӗҫ ларура. Ҫур ҫӗрччен пур вырӑнта та ҫутӑ пулнӑ. Яваплисем хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Ларура терроризмпа кӗрешес ыйтӑва мала кӑларчӗҫ. Раҫҫейре ирӗк паман сайтсене тупса палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен хисепӗ 2000-рен каҫнӑ. Вӗсенче экстремаллӑ хыпарсем 90 000-рен те иртеҫҫӗ. Усал хыпарсем ҫамрӑксене тӳрӗ ҫултан пӑрса яма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпах пухӑннисем ҫакнашкал сайтсене тупса палӑртассине республикӑра вӑйлатмалли ҫинчен чарӑнса тӑчӗҫ. Чӑваш Енре ку енпе ҫамрӑксем хӑйсем те пуҫарулӑх кӑтартаҫҫӗ. Нумайӑшӗ кибердружинниксен ретне тӑнӑ. 100 ытла ҫамрӑк интернет уҫлӑхӗнче яш-кӗрӗме япӑх витӗм кӳрекен страницӑсене тупса палӑртассипе тӑрӑшать. Вӗсен пуҫарӑвӗпе яваплисем ҫакӑн йышши сайтсем пуррине пӗлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи ачасем ҫамрӑклах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк ӗҫ тунине палӑртса вӗсене пулӑшмаллине тата хавхалантармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Вӑрлӑх кукуруза 540 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Уй патши кӑҫал гектартан вӑтамран 70 центнера яхӑн тухнӑ. Вӑрнар тата Красноармейски районӗсенче ку культурӑна ытларах акнӑ. Ҫӗрулми уйӗсенче те машин-трактор сасси пур-ха. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗлтӗрхинчен ытларах лартнӑ. Хальлӗхе ӑна 6 000 ытла гектар ҫинче пухса илнӗ. Унӑн кӑҫалхи тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 270 центнер тухса пырать. Ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 20% пысӑкрах. 9 районта ӑна пуҫтарса пӗтернӗ. Сахӑр кӑшманӗпе Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсем ӗҫлеҫҫӗ. 2 районта 800 ытла гектара парӑнтарнӑ. Кӗрхисене пӗлтӗрхи пекех 105 000 гектар ҫинче акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьелсемпе Канашсем, Красноармейскисемпе Ҫӗрпӳсем, Етӗрнесемпе Елчӗксем тата Шупашкар районӗ ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗ кайрисен йышӗнче. Вӗсен кӑтартӑвӗ 50%-ран ҫеҫ каҫнӑ. Кашни ача пултаруллӑ ҫуралать, анчах ҫав таланта вӑхӑтра тупса палӑртса аталантарма пӗлмелле. Ку вара аслисен тивӗҫӗ. Правительство ҫуртӗнче ачасемпе ҫамрӑксен Эткер центрӗн канашлӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсем чылай. Вӗсем тӗрлӗ ӳсӗмрисене тимлеҫҫӗ. Ача садӗнче шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑ ҫулхисем таранах. Ҫитӗнӗвӗсем те курӑмлӑ. Республикӑра ачасен тавра курӑмлӑхне ӳстерес тесе тӑрӑшакансене Михаил Игнатьев тав турӗ. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче Сочире иртнӗ форумра ятарлӑ килӗшӳ те алӑ пуснӑ. Унта Чӑваш Енре ҫамрӑксен центрне тӑвасси пирки каланӑ. Ҫӗршыв хыснинчен республика 213 миллион тенке тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ учрежденин пурлӑхпа техника никӗсне пуянлатма лайӑх пулӑшу пулӗ ҫакӑ. Эткер вӗренӳ учрежденийӗнче ачасене вӗрентмелли ятарлӑ корпус, лаборатори уйрӑмӗ, общежити тата спорт лапамӗ пур. Хальхи вӑхӑтра центрӑн инфратытӑмне ҫӗнетессипе тата ҫурта юсассипе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ӑна раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Эткер центр ертӳҫи Ольга Тарасенко ачасен тавракурӑмлӑхне аталантаракан программӑсемпе те паллаштарчӗ. Вӗсем вӑтамран икӗ-виҫӗ эрнене тӑсӑлаҫҫӗ. Центрта ытларах математика, физика, хими, биологи, информатика енӗпе ачасене вӗрентме тӗллев лартаҫҫӗ. Хоккей, шахмат, ҫӑмӑл атлетика тата ытти те пулӗ кунта. Ачасене юрӑ-ташӑ, литература тӗнчин пуянлӑхӗпе те паллаштарма хатӗр специалистсем. Чӑваш Енре ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма малалла та ҫӗнӗ лапамсем йӗркелӗпӗр. Калӑпӑр, Канашри цифра пӗлӗвӗ паракан центрта ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлне аталантарма пысӑк укҫа уйӑрни те хӑйӗн тухӑҫне паратех, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Эпир Пӗтӗм Раҫҫейри Сириус центрпа та пуринчен маларах ҫыхӑну тытма пуҫланӑ. Унта иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Енри 40 вӗрентекен тата 200 яшпа хӗр пӗлӗвне ӳстернӗ. Каникула Чу Гуглпа пӗрле кӗркуннехи каникул пуҫламӑшӗнче аслӑ классенче вӗренекенсем валли Чу Гугл ятлӑ ятарлӑ профильлӗ смена ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркеленӗ. Унта Чӑваш Енри, кӳршӗ регионсенчи тата Беларуҫ Республикинчи 300 ҫамрӑк физикӑпа математика ӑсталӑхне туптать. Урӑх тӗнчене лекнӗ евӗр. Кунта тьюторсем, резидентсем, модераторсем тата альфа, бета, гамма корпуссем. ЧуГугл проекта хутшӑнакансем физика, математика, информатика предмечӗсене кӑмӑллакансем. Ҫавӑнпа та ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем хӑйсемшӗн чуна ҫывӑх та ӑнланмалла. ЧуГугл Раҫҫейре ҫамрӑк инновацисен кампусӗ программӑпа вӗренӳ тата цифра экономики наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ пӗрремӗш проект. Пӗтӗмӗшле сменӑна виҫҫӗ шкул ачи хутшӑнать. Вӗсем Чӑваш, Тутар, Мари, Мордва республикисенчи, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи тата Беларуҫ Республикинчи аслӑ классенче вӗренекенсем. Сменӑна хутшӑнакансене суйласа илме кашни районтах ятарлӑ олимпиада ирттернӗ. Шӑпах унта чи пысӑк паллӑ кӑтартнӑ хӗрсемпе каччӑсем паян профильлӗ сменӑра вӗренеҫҫӗ. Вӗсен хӑйне евӗрлӗ паха вӗренӳ программи, лекцисем, конференцисем, тӗлпулусемпе экскурсисем. Ачасем кунсеренех ҫӗршыври паллӑ ӑсчахсемпе, ҫыравҫӑсемпе, наука ӗҫченӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫавӑн пекех тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем паракан цифра технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ кейс-ыйтусене шутлаҫҫӗ, проектсем ҫыраҫҫӗ, хальхи производствӑна пулӑшма пултаракан мелсене тӗпчеҫҫӗ. Университет ректорӗ Андрей Александров палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисен хӑйсен пӗлӗвӗпе практика шайӗнче усӑ курма пӗлмелле. Ҫак ӑсталӑха пӗлӗве ӑша хума вӗсене ЧуГугл смена та пулӑшӗ. Шкул ачисем валли йӗркеленӗ вӗренӳ икӗ эрне пырӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем пирки хушу алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн спорт тытӑмне аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ку нухратпа физкультурӑпа спорт объекчӗсене ҫӗнетме май килӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе вара республикӑри 9 районта ГТО нормисене памалли лапамсем вырӑн тупӗҫ. ГТО лапамӗсем Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай тата Шупашкар районӗсенче пулӗҫ. Контрактпа килӗшӳллӗн 315 тӑваткал метр ҫинче мӗн кирли пӗтӗмпех пулӗ. Ҫапла тренажерсемпе те, ытти спорт хатӗрӗсемпе те кашниех усӑ курма пултарӗ. Хакӗ пӗр вырӑншӑн 3 миллион тенкӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пурне те хута яма палӑртнӑ. Ҫитес ҫулччен кунашкал вырӑнсене тата тепӗр 8 районта йӗркелӗҫ. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 49 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ачапа ларнӑ вӑхӑтра пӗчӗкскерсене пӑхма ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ илме те. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫакӑн пек май парать. Шупашкарта кӑна кӑҫал ку пулӑшупа 138 хӗрарӑм усӑ курнӑ. Олеся Сингильдина ача ҫуратиччен менеджер пулса ӗҫленӗ. Парикмахер пулас ӗмӗт яланах пулнӑ ун, анчах пӗрре вӑхӑт ҫукки чӑрмантарнӑ, тепре ҫӗнӗлӗх хӑратнӑ. Ача ҫуратсан вара пурнӑҫа урӑхла хаклама пуҫлатӑн тет ҫамрӑк анне. Килте ларнӑ чухне хӑв пурнӑҫна айккинчен сӑнама, ӑна хаклама май пур тет вӑл. Професси туртӑмӗ те ахальтен мар. Ун шучӗпе хӗрарӑмӑн тӗнчене илем кӳмелле. Кунта пӗлӳ илнӗ май вӑл ҫӳҫ тирпейлесси кӑткӑс ӗҫ пулнине ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа та малашне те ӑсталӑхне ӳстересшӗн. Пепкине ача садне вырнаҫтарсан вара пӗр-пӗр парикмахерские ӗҫе вырнаҫасшӑн. Надежда Афанасьева вара профессие те хӑй юратнӑ ӗҫне те улӑштарма шутламасть. Вӑл коопераци институтӗнче студентсене компьютерпа ӗҫлеме вӗрентнӗ. Компьютер майӗсем тата унпа ӗҫлемелли программӑсем пӗрмай улшӑннине шута илсе ыттисенчен тӑрса юлма ҫав тери ансат тет вӑл. Ҫавӑнпа веб-дизайн енӗпе ӑсталӑхне ӳстерме шутланӑ. Кунне 3 сехет ҫеҫ вӗренмелле пулни те меллӗ ҫамрӑк аннешӗн. Ачи ҫак вӑхӑта кукамӑшӗпе ирттерет. Ҫамрӑк аннесем ҫавӑн пекех повар, парикмахер, ҫӗвӗҫ, водитель, дизайнер тата ытти ӑсталӑхсене алла илме пултараҫҫӗ. Вӗсемшӗн ку тӳлевсӗр. Курссенче пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра стипенди те тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни кашни ҫыншӑн, кашни ҫемьешӗн пӗлтерӗшлӗ. Перекетлеме пӗлни тепӗр чухне ӗҫлесе илме пултарнинчен те пахарах. Ҫакӑн пирки ҫулсерен финанс фестивалӗнче каласа параҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар хули те ҫак пулӑмран айккинче юлмарӗ. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа парӗ. Фестивальте шкул ачисем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсене кӑмӑла каякан лапамсем суйлама пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та финанс министерстви йӗркелекен черетлӗ мероприяти укҫа-тенкӗ тӗнчинче аслисене ҫеҫ мар, чи пӗчӗккисене те тӗрӗс ҫул-йӗр тупма вӗрентет. Тӗрлӗ йышши вӑйӑсем, ӑсталӑх класӗсем укҫа-тенкӗ хакне чухласа илме пулӑшаҫҫӗ. Чи хастар хутшӑнакансене вара парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Эпир ӗнтӗ ҫак конкурсра районта участвовать турӑмӑр та чӗнсе илчӗҫ хулана Шупашкара конкурсра ҫӗнтернипе. Виктория принимать турӗ участие унта. Конкурсӑн ячӗ «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей». Ҫав конкурсра хӗрӗм ҫӗнтерчӗ. Аслисем вара тӗрлӗ спикерсемпе хутшӑнса ҫемье енчӗкне еплерех йӗркелемеллине, мӗнле майпа перекетлемеллине, ачасемпе укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ хутшӑнусенче мӗне тимлӗх уйӑрмаллине сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри финанс министерстви пуҫарнипелен ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем 2011 ҫултанпа пӗтӗм Раҫҫей территорийӗсенче иртеҫҫӗ. Пирӗн республика та, пирӗн шкулсем те ҫак фестивале, ҫак проекта питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Нумай-нумай шкулсенче факультатсемпелен, модульсемпелен ачасем финанссемпе мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен, финанссем мӗнле-мӗнле тӗрлӗ майсем пур, хӑйсен укҫине тӗрӗс усӑ курма, ҫемье бюджетне тӗрӗс йӗркелеме ҫакӑн пек проектсемпелен ачасене учительсем каласа параҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем хӑйсене валли чылай паха самант палӑртрӗҫ. Вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче виртуаллӑ концерт залӗ уҫӑлчӗ. Малашне тӗнчери тата ҫӗршыври чи паллӑ залсенчи илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе регионтан тухмасӑрах киленме пулӗ. Пысӑк та хӑтлӑ залра ҫын йышлӑ. Сцена ҫинчен вара джаз юррин Олег Лунстрем ячӗллӗ патшалӑх камера оркестрӗн илемлӗ кӗвви янӑрать. Экран урлӑ шӑранать пулсан та вӑл хӑйӗн асамлӑхӗпе пурне те тыткӑнлама пултарчӗ. Ҫапла, малашне инҫе ҫула тухмасӑр тӑван енри залра ларсах Мускаври тата ытти хуласемпе ҫӗршывсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсене курса киленме, юрӑ-кӗвӗ итлесе канма пулӗ. Ҫак ырлӑха Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче уҫнӑ виртуаллӑ концерт залӗ парнелет. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви пулӑшнипе хута янӑ. Виртуаллӑ концерт залӗн тӗп тӗллевӗ регионсенчи, муниципалитетсенчи, ялсенчи ҫамрӑксене, ача-пӑчасене, вӗренекенсене, халӑха пӗтӗм тӗнчери паллӑ постановкӑсемпе, классикӑллӑ концерчӗсемпе паллаштарасси. Кун пек виртуаллӑ зал Чӑваш Енре пӗрремӗш. Ӳнер тӗнчипе киленме кирек кам та пултарать. Виртуаллӑ концерт залӗ студентсемшӗн те, шкул ачисемпе шӑпӑрлансемшӗн те, аслӑ ҫулхи ҫынсемшӗн те пуриншӗн те уҫӑ. Ман шутпа питӗ лайӑх культура институтӗнче ӑна уҫни, мӗншӗн тесен студентсем чи чаплӑ концертсене курса пӗтӗм Раҫҫейри чи лайӑх артистсене ҫеҫ мар, тӗнчери чи чаплӑ артистсем Мускаври филармонинче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен пур май вӗсенчен вӗренме, малалла хӑйсен талантне аталантарма. Виртуаллӑ зала уҫни халӑха ӳнер культурипе кӑсӑкланма, аталанма пулӑшӗ. Залра кӑтартакан концертсен видеоматериалӗсемпе Шупашкара Мускаври патшалӑх филармонийӗ тивӗҫтерет. Вӗсене икӗ тӗрлӗ курма пулӗ. Тӳрӗ трансляципе тата малтан ҫырса илнӗ запись урлӑ. Ҫитес вӑхӑтра мӗнле концерт кӑтартассине ӳнер институчӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Редков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.